So crochet bertitik ialah sejenis note yang baru untuk tahun ini. Yeah, and of course kita juga akan sentuh tentang tanda harkat. Right, so yes, you know crochet nilai dia 1, minim 2, semi brief 4. Okay, quiver ialah 1/2. Okay, dan kalau kita tambah titik dia akan menjadi kepada minim dia akan menjadi 3. Yeah, we can skip all of that. Alright, let's start with this one first. Tanda harkat. Tanda harkat digunakan untuk menggabungkan dua not yang sama nada. So, what I told you last week was that, let me find. So, what I told you last week and what we all heard last week was that tie ataupun tanda harkat, dia hanya digunakan untuk not yang sama pitch saja. So, kalau kamu lihat ada dua not yang sama pitch seperti ini, then for sure ini adalah tie ataupun tanda harkat di mana not-not ini akan digabungkan nilai dia. So we have one and another one. So kamu akan tahan dia selama 2 kiraan. Okay. Now kalau not itu, for example, berbeza dia punya pitch. So let's just say we have treble clef. We have 5 lines. Okay, sangat cincai sobat. Okay, note yang pertama is E. And then kita tambah lagi satu note G. And let's have a C here. So we had 4/4 time. Okay, kalau note ini semua berbeza pitch, kamu nampak disambung ada tanda yang kelihatan seperti ini. Itu bukan lagi tie nama dia. Okay, so ini sudah membawa maksud yang berbeza. Usually dalam music, kalau dia antara dua note saja, kalau dua note, kita panggil ini sebagai slur. Yes, okay. Thank you, Adam. So we call this a slur. Kalau dia digunakan untuk lebih daripada dua note, let's say sometimes you might see something like this. So you have 3 ataupun mungkin lebih lagi daripada 3 note. Biasanya ini kita panggil sebagai 3 and above. Either we call this a phrase ataupun tanda frasa dalam bahasa Melayu. Okay, come in. Okay, so untuk yang baru masuk itu, baru tadi menjelaskan apa beza tanda tie dengan tanda slur. So slur digunakan untuk note yang berbeza pitch. Kalau dua note saja, this is what we call a slur. Kalau lebih daripada 2 note, ini biasanya kita panggil sebagai phrase ataupun frasa. So, dalam musik maksud dia ialah note ini akan dimainkan tanpa putus. Tidak akan diputuskan maksud dia. Kalau piano, kamu akan tekan E dengan G. Kamu tidak akan lepaskan E sehingga kamu sudah tekan G. Itu maksud dia. Supaya dia tidak ada putus di antara dua note ini. Kalau kamu menyanyi, dan kalau kamu nampak ini tanda phrase ataupun slur, maksudnya kamu akan nyanyikan dua note ini tanpa tarik nafas. Maksudnya kamu tidak boleh ada putus. So, instead of ta, you go ta, satu kali, satu nafas. Okay, same thing with the piano and other instruments. So, itu ialah beza tie dengan slur. Actually, kalau kita lihat dia punya maksud hampir sama apa ini. Sebab tie maksud dia dua note yang sama, kamu tidak kasih ada gap ataupun berhenti di antara dua note yang sama. And so dia akan tahan saja. Slur ialah untuk dua note yang berbeza. So that's why in one of the exercises that you were supposed to do last week, dia tanya ataupun dia sebenarnya suruh kita untuk bulatkan ataupun kenal pasti mana satu slur, mana satu tanda tie ataupun tanda harkat. Ya, so banyak yang tidak buat, mungkin banyak yang masih bingung lah dengan itu. So that's just for us to as an explanation for that. Okay, so yes, tanda harkat, we know this. So tanda harkat apa yang dia lakukan ialah gabungkanlah nilai dua note. Macam mana kita gabungkan? Kau buat sajalah macam matematik. Kamu kasih tambah saja.
So kalau crochet kena tie dengan crochet nilai dia ialah 1, crochet pun nilai dia ialah 1, dan kamu punya jumlah ialah 2. Okay, if you tie it with another note, let's say dengan quave minim, so you have 1 and you have 2, kamu dapat total 3. Kalau kamu lakukan tie minim dengan katakan quaver, so ini nilai dia 2, ini nilai dia 1/2, you have a tie between. So kamu akan tahan note itu, ataupun nilai yang dia akan dapat ialah 2 1/2 ataupun 2.5. So begitu sajalah kamu kira. It's just very simple mathematics. Okay, so tanda harakat. Alright, so note bertitik. We've already explained titik akan menambah 1/2 kepada note asal. Ya, itulah fungsi dan maksud titik itu. So minim yang pada asalnya bernilai 2, tambah titik dia akan menjadi 3. Okay, crochet yang mula-mula nilai dia ialah 1, bila kamu tambah 1 titik, dia akan menjadi 1/2. Okay. So, bila menjawab soalan untuk ini, crochet bertitik. Where was I? So, bila kita menjawab soalan yang berkaitan dengan irama note, saya rasa saya sudah pernah sentuh ini, tapi biasanya ada 3 jenis soalan yang selalu akan diberikan mengenai irama music. Satu ialah, yang paling mudah ialah kamu akan disuruh untuk tambah garis balok. Okay, yaitu kamu akan diberi banyak note, tetapi pada staff tidak ada garisan balok yang memisahkan setiap bar. So, kita akan menambahkan garisan balok di tempat-tempat sesuai. So, untuk kita menyelesaikan soalan-soalan seperti ini, kita kena tahu nilai setiap note dan kita kena tahu berapa jumlah nilai dia untuk kita tahu mana pembahagian yang sesuai. The second type of question yang sering keluar ialah kamu akan disuruh untuk isi ataupun isi ruang kosong. So untuk soalan-soalan seperti ini, note yang ada dalam satu balok, so balok sudah disediakan, tapi note yang ada di dalam satu balok itu mungkin belum lagi cukup untuk memenuhi satu balok. Contohnya, mungkin soalan dia bagi meter 4/4, tetapi dalam satu balok itu baru 3 kiraan. So maksudnya kamu akan disuruh untuk menambah note untuk pastikan dia cukup untuk sampai 4. So kamu kena tambah garis note. Okay, isi ruang kosong. Okay, kadang-kadang kamu akan disuruh untuk cari kesilapan. So, cari kesilapan biasanya ialah mungkin dalam satu balok sepertinya 4 saja, tapi bila kamu kira jumlah nilai dia yang ada di dalam 6 sampai 6. Jadi kamu kena kenal pasti mana satu kesilapan dia. So, isi ruang kosong, cari kesilapan, dan yang keempat ialah of course kamu kena tulis pengiraan ataupun tulis dia punya counting ataupun tepuk dia punya counting. So, kita akan lakukan setiap ini, kita akan buat beberapa contoh untuk setiap soalan ini supaya kamu lebih tahulah macam mana kita boleh lakukan kerja-kerja dan assignment yang mungkin kita akan lakukan, dan juga bukan hanya assignment tetapi juga semua exam dan tes yang mungkin kita akan lakukan dalam hari-hari yang akan datang. So, let's start with the very first one. So, tulis pengiraan. So, ramai pelajar yang bingung macam mana mau tulis pengiraan dengan, macam mana mau tulis pengiraan apabila kita menggunakan note bertitik. Okay, kerana apa yang membuat pelajar selalu bingung apabila kita menggunakan note bertitik ialah, well, let me just give an example. So, katakan kita dalam meter 24.
So we have, contoh, for an example, kita ada note crotchet bertitik dengan quaver. So pelajar selalu bingung sebab apabila dia nampak soalan seperti ini, kalau kita kira 1 and 2, 2 ini tidak kena pada mana-mana note. Right? Dia di tengah-tengah note yang pertama dengan note yang kedua. And then the next note is N. So what a lot of students I see do ialah ini. Dia kira seperti ini. Dia fikir sebab ini sudah note yang baru, mesti dia sudah 2. That's not correct. Alright. Tu sini baru kamu tambah itu N. Kerana note ini, ingat dia punya nilai ialah 1/2. 1/2. So you have, kamu ada at least, kalau kamu kasih bahagi, dia menjadi seperti ini. So one way for us to, untuk membantu kita lebih mudah ialah, setiap kali kamu nampak minim bertitik, kamu bayangkan yang dia sebenarnya adalah 3 quaver. Kamu bayangkan saja. Oke, ataupun kamu boleh juga bayangkan dia adalah 3 quaver yang kena tie. So because kalau kamu kira it's actually exactly the same thing. So keep this in mind. Asal kamu nampak crochet bertitik, anggap saja dia sama dengan 3 quaver yang kena tie. Now kalau kamu, kenapa saya suruh kamu lakukan ini? Sebab ini akan membantu kamu untuk melihat dia punya counting dengan lebih jelas. Bila kamu nampak, okay, 1 and 2 and, kamu akan dapat lihat dengan lebih jelas, okay, sini pula dia punya counting. Then once kamu sudah letakkan dia punya counting di tempat yang sesuai, then kamu boleh ganti sejaklah balik itu 3 quaver dengan crochet bertitik. Then you finally know, okay, sini pula, ini pula pengiraan yang sesuai ataupun yang betul. Another common mistake. So, macam mana kalau quaver dulu, baru crochet bertitik? Ini pun selalu pelajar silap. Selalu saya nampak pelajar dia buat ini. 1, 2. Right? Nah, kenapa dia tidak boleh 2? Sebab note quaver sebenarnya dia belum lagi habis itu 1. Ini baru separuh daripada 1. So, once again, sama saja cara dia. Kita bayangkan yang crochet bertitik ini ialah 3 quaver. Okay. Once kita sudah lakukan itu, barulah kita boleh nampak dia punya pengiraan dengan jelas. And then we can just isi counting yang sesuai untuk setiap note. Begitu saja. Okay. So, untuk 2/4, untuk 2/4 is easy sebab kamu hanya ada 2 pilihan saja. Sama ada quaver dulu ataupun minim bertitik, crochet bertitik dulu. Because sama ada crochet dulu, okay, dia akan menjadi 2, 1 and 2 and, so you have a total of 2. Or crochet dulu baru quaver dulu baru minim, so 1 and 2 and. Okay. So actually kalau kamu hafal ini 2 rhythm pun senang saja. And if you are going to clap it, this is what will sound like. 1 and 2 and. Kamu coba dulu sendiri di rumah. 1 and 2 and 1 and 2 and. Listen, 1 and 2 and 1 and 2 and 1 and 2 and. So the notes akan berbunyi on 1, on and, on 1 and end. One more time, listen. 1 and 2 and 1 and 2 and 1 and 2 and 1 and 2 and. So once kamu boleh lakukan itu, then asal kamu boleh ingatlah yang 1 crochet bertitik sama dengan 3 ataupun ruangan dia sama dengan
3 quiver, dan saya rasa tidak ada masalah untuk kamu buat dia punya counting. Now, macam mana dengan 4-4? So 4-4 pun sama jugalah cara kita lakukannya. So in 4-4, let's say crochet and quavers. Tapi kali ini perlu kita buat sampai cukup 4 kiraan ataupun 4 detik. Okay, so once again, 1 and 2 and. So ingat, ini sama dengan 3 quiver. Okay, and then 3 and 4, because once again, sama seperti 3 quiver. Okay, I'm gonna. Okay, and 4 and. So sometimes ada pelajar kalau lebih banyak, then what happens is dia sampai sini betul, and then somewhere here dia mula bingung sudah. So imagine the quavers there. That will really help you to be able to remember properly. And if you were to count it and clap, we 1 and 2 and 3 and 4 and 1 and 2 and 3 and 4 and. So kamu akan tepuk on 1 and on 3 and once again on n. So 1 and 2 and 3 and 4 and 1, 1 and 2 and 3 and 4 and. Alright, now sekarang kita kasih tahu balik lagi. Let's do quavers first. So quavers first. Quiver dulu, baru diikuti dengan dotted crochet. Satu lagi quiver dan satu lagi dotted crochet. Sekali lagi sama saja, bayangkan ini dotted crochet, kamu bayangkan dia sama dengan 3 quiver. Same thing here, bayangkan dia sama dengan 3 quiver. Sekarang bila kamu tulis dia punya counting, you're gonna go 1 and 2 and. Right? And you're going to go 3 and 4 and. So the second crochet, the second note ataupun itu crochet bertitik tu, dia bukan jatuh pada nombor, tetapi dia akan jatuh pada n. So that's why a lot of students get confused with the dotted crochet, karena kadang-kadang dia punya note tidak akan kena ngam-ngam pada kiraan nombor, tetapi dia akan kena pada end, sebutan n. So you have to be careful with that. So kalau kamu tepuk ini rhythm, kamu akan tepuk pada 1 n dan 3 n. So if you're going to clap this out at home, 1 and 2 and 3 and 4 and 1 and 2 and 3 and 4 and. So that's how you figure out the counting. Okay, one last example for 4-4. You might see an example like this, di mana dia campur crochet, quiver, dan crochet bertitik dalam satu soalan. In that case, you have to remember. Kamu kena ingat yang crochet. So crochet, kamu boleh bayangkan dia sama dengan quiver. Kalau quiver yang kena tie. Kalau berdasarkan dia punya jumlah lah. So meaning to say, setiap crochet dia sama dengan 1 n. Quiver is 2. And then, bayangkan saja ada 3 quiver di sini. So we have n, 3, n, 4, n. Alright, so you have to be careful. Now, kadang-kadang dalam soalan, dia tidak akan suruh kamu tulis semua n. Dia hanya bagi kamu ruangan begini saja. Dia bagi kamu ruangan begini saja untuk menjawab. So, selalu bila student nampak macam ni, okay, mana tempat yang saya perlu tulis? Alright, just go ahead and write down all the countings. Maksudnya kamu hanya perlu tulis sebutan yang sesuai di note itu saja. So kamu boleh kira lah 1 n, 2. Okay, sini tulis 2. N. Okay, sini n. 3 n.
2. Now, kalau ada macam ni, kosong, dan kamu kena suruh juga isi nombor, maksudnya kamu akan tulis sebutan nombor yang paling dekat. And 4. So sometimes it can be confusing lah if you are not careful with the question. So itu adalah jenis soalan yang pertama di mana kamu akan disuruh untuk mengira ataupun tulis dia punya counting. The second type of question yang selalu keluar untuk soalan-soalan seperti ini ialah kamu akan disuruh untuk menambah garisan balok. Okay, so for example, so kalau last year kita selalu buat crochet dengan minim saja. So kamu diberi soalan seperti ini di mana banyak note tetapi tidak ada garisan. So kamu kena tambah garisan balok di tempat yang sesuai. So very easy. Kamu tambah saja nilai note sampai dah cukup 4. So 1. Ini pun 1. So you have 2. Another 1. So you have 3. Ini pun 1. So you have 4. Once kamu sudah sampai 4, garis. Ini dari form 1 lagi kamu sudah belajar. Okay, and then same thing. So you have 2. So you count 1, 2, 3, and another 1. So plus 3 equals 4, garis. Hujung otomatik kamu kena tambah garis. Maksudnya tambah. Biasanya hujung actually kita buat 2 garisan. Tapi satu pun boleh juga lah. Usually we do 2 lines. Karena 2 garisan maksudnya tamat ataupun end of the piece. So this is dengan crochet dengan minim. Easy stuff. So macam mana dengan dotted rhythm. Sana yang membuat pelajar selalu bingung. So let's try. Kita akan tambah beberapa. Untuk kasih cukup. Okay. So usually the first thing you can do is di hujung kamu tambah garisan. Okay, kamu tambah garisan di hujung supaya kamu tahu, okay, dia sudah cukup. Dia sudah tamat di sana. And then from the beginning you start, okay, ini berapa? Ini kamu tahu ialah 1/2. So you go 1 and 2. Ini ialah 1/2, so kamu tambah n. Ini kamu tahu ialah 1, kamu tambah jadi 3. Ini kamu tambah lagi 1 menjadi 4 garis. Okay, because 1/2 tambah 1/2 tambah 1 tambah 1 sama dengan 4. So same again here. Ini baru 1/2. So 1. Ini 1/2. So n to n. Sini pun 1/2. So 3 and 4. And 1/2 n. So you get a total of 4 garis. Siap. So, kamu kena pastikan yang dia cukup lah. So, yang membuat pelajar ialah dia punya nilai lah. So, let's try. Let me write a question for you to try. So, I'm gonna write down. Kita cuba dulu dengan meter 24. Kita akan menggunakan campuran quiver, crochet dan crochet bertitik. Okay, so I have A, B, C, D, E, F, dan G. So, setiap huruf melambangkan tempat yang kamu boleh tambah garisan balok. Meter ialah 24. So, sekarang kamu tulis dalam chat, bagi tahu jawapan
huruf mana-mana ataupun tempat mana-mana yang perlu kamu tambah garisan balok. Di A kah, di B kah, di C, di E ataupun F ataupun G. So you tell me where, mana-mana tempat yang perlu kena tambah garisan balok. Remember kita menggunakan meter 24. So check carefully. Asal kamu dapat nilai 2, maksudnya di sana kamu perlu tambah garisan balok. Oke, sekali lagi saya ulang soalan. Oke. Di setiap ada yang baru masuk. So dalam setiap ruangan ini kamu kena bagi tahu di ruangan mana yang perlu ataupun celah mana yang perlu kamu tambah garisan balok. Di A, di B, di C, E, F ataupun G, and berapa? Ada beberapa lah tempat. So sebut ataupun tulis mana-mana huruf yang perlu ditambah garisan. Anyone? Ataupun baru mau kira. Okay. Take note mana-mana satu note yang ada titik. Okay, so anyone has any answers yet? Okay, mungkin masih mengira lagi. Go ahead and count. Saya akan bagi masa 1 minit lagi. One minute. Okay, ada sudah yang menulis jawaban. Alright, so kita tunggu sampai habis 1 minit and then kita akan coba cek dan kita akan ke soalan yang seterusnya. Dua 20 saat lagi. Sepuluh saat lagi. 5, 4, 3, 2, 1. Tet. Alright, so berdasarkan jawaban kebanyakan menjawab B, D dengan F. So let's check. So note yang pertama 1/2. Note yang kedua ialah 1/2. Note yang kedua ialah 1/2. Okay, so sampai sini 2 note yang pertama ini kita sudah sampai 2. So our first line will be at letter B. The next one. Kita ada lagi crochet bertitik, so 1/2 diikuti dengan quiver, so 1/2, so 1 and 2 and. So we have another line at D. Okay, we have a crochet, so 1, satu lagi crochet, lagi 1. So we draw another line at F.
Right, so that's correct. So, B, D dengan F. Dan sebenarnya ada lagi satu sini hujung, tapi tidak huruf untuk sana hujung. So, yes. So, the correct answer would be at B, at letter D, and letter F. Alright, let's try one more. Kita cuba lagi satu untuk 24, and then kita cuba satu untuk 44 punya tanda masa. So I'm gonna go ahead and keep write a few. So sekarang kita akan tambah note minim, just to keep it interesting. So A, B, C, D, E, F, G, H, I. So sampai I sudah kali ini. Oke, so sekarang kamu coba cari sebagi masa 2 menit untuk mencari jawaban. Oke, kamu pastikan, kamu cek betul-betul mana satu crochet yang ada titik. Saya harap yang lain pun sedang cuba di rumah ya, walaupun tidak tulis jawapan dalam chat, but at least try at home. It's very important for you to practice. Soalan seperti inilah yang akan keluar dalam exam. Oke, ada sudah yang menulis jawaban. Kita masih ada 1 menit lagi. Tiga 30 saat lagi. Sepuluh saat lagi. 5, 4, 3, 2, 1. Habis masa. Alright, let's see your answers. So, ada yang jawab ADF. Most of you sebut ADF. Ada yang sebut I, huruf I. So, let's take a look at it properly. Okay, kita tengok betul-betul dari mula. Excuse me. First note ialah apa? Minim. Minim sama dengan 2. Tip, kalau kamu nebak minim dalam meter 24, confirm garis. There's no question about it. So full sudah. So first one is A. Next one. Okay, crochet. So minim. So quiver 1/2. Quiver lagi 1/2. Okay, dan crochet 1. So crochet. So 1/2 plus 1/2 plus 1. So 1 and 2. So di D pun kamu kena lukis 1 garisan. Next one. We have a crochet yang bertitik. So 1/2 tambah 1 quiver. So 1/2. So go another one here. Letter F. Okay, how about this one? Yang terakhir nih. Oke, yang terakhir yang salah. So, yang terakhir nih yang salah sepatutnya tidak boleh. Because ini ialah 1/2, ini 1/2. So, 1 and. Okay, so ini ialah 1/2 tapi sebenarnya sudah melebihi
batas yang kita boleh sampai. So actually ini mustahil ya. So ya, dia boleh kalau dia crotchet ataupun dua quiver. That could have been possible. Yeah. So that last part, so yang salah, so bagi bonus untuk yang last lah. So the correct answer would be ADF. Yang last itu memang tidak ada lah. Okay. So itu adalah untuk 24. Let's try once for 44 and then we'll go on to the next type of question. So 44. So wait. Berapa sudah nih? So A, B, C, D, E, F, G, H, I, and J. Let me just check to make sure so tidak buat salah lagi. This is a crotchet ya. And this is a minim. Okay. So go ahead and try. Berapa garisan balok yang perlu dan di mana? 2 minit. Dan sekarang ingat, sekarang kita punya tanda masa ialah 44. So kamu kena kasih cukup sampai 4 detik dalam setiap balok. So be careful. Kamu ada masa 45 saat lagi. Tiga 30 saat lagi. Sepuluh saat lagi. Three, two, one. Okay, so let's check. Let's check our answers. So the first one is 1/1/2 tambah dengan 1/2. So sudah sampai 2, 1 and 2 and the next one is 2. So 3 and 4. So di C kita kena tambah 1 garisan. Okay, and then kita mula balik crochet. So 1 quiver dan quiver. So 1/2, 1/2. So 2 and sekarang crochet bertitik. So 1/2. 3 and 4. Baru 1/2. So
And so di hedge pun kamu akan tambah satu garisan. And just to check, kita cek juga yang terakhir. Wait, ini bukan ini. Kita cek juga yang terakhir. 1/2. Okay, 1 and 2. 1/2. So N. And 2. So 3, 4. Dan di hujung pun kita akan tambah garisan lah, automatic. Yang di ujung tuh tiap perlu lagi cakap. Tuh yang di ujung memang ada. Akan ada. Kalau tidak ada pun tidak payah lagi kamu kena suruh tambah saja. Okay, so the correct answer would be C dan dengan di hedge. Okay, so menambah garisan balok. Alright. The last question yang selalu keluar dalam exam ialah kamu akan disuruh untuk melengkapkan balok. Lengkapkan balok. So untuk soalan-soalan seperti ini, biasanya kamu akan ditulis, mungkin soalan akan berbentuk seperti ini. Dalam ruangan yang disediakan, tulis satu note. Tulis satu note untuk lengkapkan balok. So for example, tanda masa 4/4. Okay, dia akan bagi kamu satu minim, dia akan bagi garisan dan dia akan beri ruang kosong. Sini dia bagi satu crochet. Sini dia tambah satu minim. Dia suruh kamu dan dalam garisan ataupun ruangan kosong, kamu kena tambah satu note untuk kasih cukup dia menjadi 4. So, kita kena cek lah. Ada minim. Minim sama dengan 2. Maksudnya, kita perlu lagi tambah satu note yang nilai dia sama dengan 2 untuk kasih cukup 4. So, kita tahu minim nilai dia ialah 2. So, kita kena tambah satu minim dalam ruangan yang disediakan. Okay, here we have ada crochet. And here we have a minim. So kita ada 1/2. Dan sini kita ada 2. So 2 tambah 1/2 ialah 2 1/2. Maksudnya kita masih perlu tambah lagi 1 1/2. Untuk kasih cukup 4. So kalau begitu kita tahu satu saja note. Kita kena tambah crochet bertitik. Supaya cukup sampai 4. So, lengkapkan balok ini dia lebih kepada kasih cukup lah. Kasih cukup 4. Now, kamu kena baca arahan dengan baik. Kalau soalan seperti ini dia bilang, tulis satu note untuk lengkapkan balok. Maksudnya kamu hanya boleh tulis satu note saja untuk kasih isi dia. Saya selalu pelajar, dia tidak mau baca arahan. Dia nampak, okay, saya mau kasih cakap cukup 2. Okay, satu saja ruangan disediakan tapi dia mau juga ikut cara dia tambah 2 crochet. Okay, memang pun jumlah dia sampai 4. Tetapi kamu kena ikut arahan soalan. Kalau dia suruh satu sajalah. Kalau soalan bilang kamu bebas tambah apa-apa note, then itu dari kamulah berapa note yang kamu mau. Ataupun yang paling banyak kebebasan kalau soalan bilang cipta satu irama. Maksudnya langsung kosong dia hanya bagi tanda masa saja. Then kamu boleh tulis saja apa saja kamu mau. Yang penting cukup 4. Tapi kamu kena ikut arahan soalan. So saya rasa yang ini tidak susah. So kita terus sejak kepada buat contoh. Kita try dengan tanda masa 24, 34 dan 44. So let's try dengan 34 dulu. Sorry, dengan 24. Okay, so ini sekejap saja dalam 1 minit. Okay. Pertama, kedua, dan ketiga, apa jenis note yang kamu kena isi? Minim, quaver, crochet bertitik, crochet, ataupun apa?
Okay, so write that down in chat. You have 1 minute untuk tulis jawapan kamu. Kamu ada masa belum lagi. 30 saat lagi untuk tulis jawaban kamu. Ya, tulis saja jawaban kamu seperti itu. Ya, just kasih bahagi dengan dia punya koma saja. Oke, 10 saat terakhir. Alright, so kita cek jawaban. Oke, so kebanyakan menjawab minim dengan crochet dengan quiver. So let's check. Oke, balok yang pertama belum pun ada apa-apa note. Maksudnya kamu kena tambah 2 untuk kasih cukup menjadi 2. So hanya minim sajalah, nilai dia sama dengan 2. Oke, here we have 1 crochet. Maksudnya kita perlu lagi tambah 1 untuk kasih cukup. Alright, so that's correct. And the third one, kamu sudah ada 1/1/2. Maksudnya kamu perlu tambah lagi 1/2 untuk kasih cukup menjadi 2. So kamu kena tambah 1 quiver. Alright, so very good. Okay, let's try 3/4. So 3/4 time. Maksudnya dalam setiap balok kamu kena kasih cukup dia menjadi 3. Ada yang baru masuk. Oke, kamu ada 1 menit untuk isi semua ruang kosong. So, pastikan kamu kira dengan betul lah. Make sure you have the correct counting. 30 saat lagi. Sepuluh saat lagi. Oke, dan masa sudah habis. Oke, so mari kita cek jawaban yang sudah diberikan. Balok yang pertama kita ada 1 crochet. Itu sama dengan 1 dan ada lagi 1 crochet. Alright, so ada 1 crochet, 1 crochet. So kita sudah ada 2, kita kena tambah lagi 1 untuk kasih cukup 3. Maksudnya kamu kena tambah 1 crochet supaya dia total 1 tambah 1 tambah 1 sama dengan 3. Oke, yang kedua, note pertama ialah crochet bertitik. So 1/1/2 ataupun 1.5. Dan di sini kita ada lagi 1 crochet tapi tidak titik, so crochet biasa. So sekarang kita sudah dapat total 2/1/2. Maksudnya kita masih perlu tambah lagi 1/2 untuk kasih cukup. Maksudnya kalau 1/2 itu adalah quiver. Oke, yang terakhir. Yang terakhir kita ada 1 crochet dan kita ada quiver. Maksudnya kita baru total 1/1/2. Kita perlu tambah lagi 1/1/2 untuk kasih cukup 3. So excuse me, maksudnya kamu kena tambah 1 crochet bertitik.
Alright. Crochet bertitik bukan minim bertitik. Kalau minim bertitik hanya boleh muat kalau ada balok yang kosong. Kalau ada balok yang kosong macam ni, ya bolehlah kamu tambah minim bertitik. Okay, good. Last question untuk hari ini. Sekarang kita menggunakan tanda masa 44. So, tanda masa 44. Let's see. Tulis sajalah apa yang saya suka. Sekejap. Okay. So, let's try that one. Sekarang kamu ada masa 1 minit 30 saat untuk menjawab soalan. Okay, untuk balok yang terakhir ada 2 tempat kosong. So, kamu boleh isi 2 not. Untuk kasih cukup. Okay, masa sudah habis. Let's check. So, kita mula dengan balok yang pertama. So, 44. So, note yang pertama, we have a minim. So, 2. We have a quiver, 1/2. So, maksud dia kita baru ada 2 2/3. Maksud dia kita masih perlu tambah 1/2. So, crochet bertitik lah. Okay, second measure. Okay, 1/2 tambah 1 maksudnya kita ada 2 1/2. So, masih sama juga kita kena tambah 1 crochet bertitik. Yang ketiga. So, kebanyakan tulis quiver dengan minim. So, let's try that one first. Quiver dengan minim. Sebenarnya ada 2 jawapan yang betul. Biasanya quiver yang dulu, tapi kalau kamu tulis minim dulu pun tidak apa juga. Ya. So, kita ada what do we have? So, 1/2 tambah 1/2 tambah 2. So, kamu dapat total ialah you get a total of 4. Okay. Selain gabungan 1 quiver dengan 1 minim, ada lagi jawapan lain yang boleh diterima. Nah, ini soalan kepada kamu. Ada lagi jawapan lain yang boleh diterima selain 1 quiver dan 1 1 quiver dan 1 minim. Kebanyakan sudah jawab quiver dan minim. Ada lagi jawapan ataupun gabungan lain yang boleh kita pakai? Can anyone think of one? Bonus question.
Ada? Okay, okay. Someone already has the answer. Boleh juga kita tambah crochet bertitik dengan crochet. Okay, sebab 1/1/2 tambah 1/1/2, so 3 tambah 1 jumlah ialah 4. Jadi macam mana kita mau tulis dia punya counting itu? So kalau itu dia punya counting, kita tulis seperti inilah. So 1 and 2 and 3 and 4 and. So kalau kita tepuk, we would go 1 and 2 and 3 and 4 and 1 and 2 and 3 and 4 and. Yes, so ada lebih dari satu jawapan yang betul lah untuk yang terakhir itu. Oke. So itu saja untuk hari ini. Tidak ada homework, tetapi untuk mereka yang belum siapkan tugasan minggu lalu. Sekarang kita sudah ulang kaji dan kita sudah buat contoh soalan-soalan. Saya harap kamu akan siapkan homework yang diberikan minggu lalu. So baru setakat ini macam baru 3 kah yang sudah hantar. So saya harap yang lain-lain pun akan menghantar jugalah. Oke? So kalau kecuali ada soalan, kalau tidak ada soalan, then kita boleh mula dengan